Milletimiz, ümmetimiz şu yaşağanımız hızlı, dinamik devirde muvafaqiyet ikâyesine, tarihine muhtactır. Bu muvafaqiyet sizden, menden, bizden başlar. Bu muvafaqiyet teren tüşüncelerden başlar. İşte, keliñiz, beraber fikir yürseteyik. Allahnıñ Ar-Rahman ve Ar-Rahim olğan adınen. Er Allahnıñ künü biz avtomatik olaraq bir şeyler yapamız. Ellerimizni yuvamız, lift dögmesine basamız, arabanı süremiz ve ilâhre. Bu areketlerge biz emiyet bile bermeymiz, fikir etmeymiz ve bu tabiiy bir aldır. Tamam böyle avtomatik alda, ne yazıq ki, kimerde biz abdestni alamız, namaznı qılamız, Qurannı oquymız. Areketlerimizniñ manasına barmayıp, aytqan sözlerimizni añlamayıp, yaptıq, becerdik, işte, işaretni qoydıq ve öz işlerimiznen oğraşmağa devam etemiz. Atta kimerde er rekâtta şirketniñ bücetini esaplamağa, alış-verişni tüşünmege yetiştiremiz. Yüce Rabbimiz 51-nci surede 56-ncı ayette ne buyura ki? Men cinlerni ve insanlarnı tek Maña ibadet etmek içün yarattım, dep ayta. Aslında Allahu Teala bizlerden neni istey? Aytqan sözlerimizni añlamamağanda, başqa şeylerni aqılımızda aylandırmayıp ve Allahqa nasıl itaat etmek, huşuda bulunmaq nasıl mümkün olğanını tüşünmelimiz. Nasıl öyle olmasın ki, biz bu sözlerni er kün, beş vaqıt namazlarda, er rekâtta eñ az beş kere tekrarlaymız. Ve bu sade söz birikmeleri degil, neticede bizlerge er şeyni bağışlağan, qaza ve belâlardan qorçalağan Yüce Allahnıñ, Qadir ve Muqtadir olğan Allahnıñ sözlerini telâffuz etemiz. Allahu Teala Öz Kitabında on dörtünci surede 52-nci ayette böyle ayta, Bu kitap insanlıqqa mektüptir. Kitap olarğa ögüt olsun ve bilsinler ki, O, tek Ehad Allahtır ve aqlı olğanlar fikir etsinler. Allahu Teala bizlerge boş-boşuna aqıl bermedi. O bizlerge mektübü, kitabın aqqında fikir yürsetmege emir ete. İbadet vaqtında bu avtomatik aldan nasıl qurtulmalımız? İlk evelâ areketlerimizniñ manasını idraq etmelimiz. Abdest, namaz, Quran oqumaq, aşamaq, içmek, oturmaq, qalqmaq, yatmaq ve ilâhre, eger Allahnıñ rizası içün yapılsa, itaat alda yapılsa, huşuda bulunaraq yapılsa, bu er şey ibadettir. Bizlerge ibadet yapqan zamanda aytqan sözlerimizni, eda etilgen zikirlerimizni, misal içün, Subhanakallahumma ve bihamdik, Samiallahu limen hamida, Ettahiyatu lillahi vessalavatu vettayyibat, oqunılğan ayetlerimizniñ manalarını añlamaq kerektir. Bizlerge başta idraq etmek içün, ibadette itaat etmek içün, huşunıñ tadını almaq içün ve inşalla Allahnıñ rızasını qazanmaq içün arap tilini ögrenmek kerektir. Manasını ögrenmek, ezbergenni tekrarlamaq, Quran-ı Kerim ve Peyğamberimizniñ, Muhammad, salâllahu aleyhi ve sellem, tilini ögrenmek kerektir. Avtomatik alda olmañız ve qalmañız. Bizler ayatımızda sağlam, adiy insanlar kibi ibadet etmek içün yaratılğanımıznı aqılımızdan çıqarmayıq, unutmayıq. Amma bütün vaqıt ibadette keçirgen insanlar kibi, dünyanı terk etkenler insanlar kibi degil. Eñ müim şu ki, er vaqıt, ne yerde olsa olsun, Allahqa şükür etip, minnetdar olıp, ibadet etmek içün yaşamaq.